𝚟𝚒𝚍𝚎𝚘 Lea tua whawheta I tele Ua sapaya whatua ele Le lau sa saa o le whaiva Le soifua leo ua matsaina Ua tini pa o le uto Malo tau sala Ua e taifu I uta Malo a fua ua maua Lea tua ua whawheta I tele Ua sapaya whatua ele Le lau sa saa o le whaiva Le soifua leo ua matsaina Ua tini pa o le uto Malo tau sala Awala ia te I mahatou yo vae Aia tuuina tuya o ele viina Male malu Awa o oe o le tupu o tupu Le matai sau o yo mea uma O papa tiso ai le meto tisi I whaamanui anga Malo o le masui sui Le whaatoa toi le ngaluenga O lea ua toi nei o se anga Tau nuu tamo o moonga I le whai tau ma o le luafe Le luafe tau sama o le alofa Samoa se isisia e ia Le fua o le sa o lotonga Malo o le masui sui Le whaatoa toi le ngaluenga O lea ua toi nei o se anga Tau nuku tamo o moonga I le whai tau ma o le luafe Le luafe tau sanga o le alofa Samoa se isisia e ia Le fua o le sa o lotonga Ia te I mahatou yo vae Aia tuuina tuya o ele viinga Male mamalu Awa o oe o le tupu o tupu Le matai sau o mea uma Wapapa tiso ai le meto tisi I whaamanui anga I ele li O te tāwhiali I amata I nale Tatou pukalame o le Laoai al tupu Ia o le awha a mo o le amobuono Te te ine tatou se talu Lo mātou ta mai o I langi Pa ia Ia lava lo swafa. Ia o mai lo malo ma ia whaia lo whina ngalo. I le lalangi pe ona whaia I le langi.
I whai a eo mātou loto mo mātou anganga I lau fio. Ono o lo lofa wha maoni. Tu mau e le liu wha wha. Whaftai lau pupuinga ma lau tausinga o lau leo leo ngai ati mātou. Whaftai e te tai mua, e te o ngatonu, te munu tai. I mea uma mātou te kai. Whaftai te leta maa te soifua e le olo le malosi. Whaftai lo wha malolo. Whaftai o wha mnianga. Whaftai lo upu o lo fiong paia. O lo maua I pēra mātou malosi whalenga. A wale au nanga mo e malo malo. Wala au ta maa, lo watalii, o le me whainga luenga. O te mana ielo fiso swani, anga le lei ta maa le mātou por kalame nei. Ia e ala I le whaasoa. Fio mai o ngang pa ia e te whamatala loto. E te whamalama lama, e te whaeloa, e te ngalue, e te musu. Ina ia mātou mauti noa. Aua fioma. Ma whamunianga o lo whapena o na to e sosia o lau uputama. Anga lei se mātou tulu Samoa. Boa ma paanga o e lava o lo whapena o na maua le neipur kalame. Ia iai le fisoswani e luanga pa ia. I ai o loto o finangalo, se o lo mana o mia se fisoswani, o lo ui se whawhitauri, o oe o le atua o whasautonga. O oe o le atua e mamai o mātua venga. O oe o le atua te manao. O oe foi o le atua whawhungata. Anga leo te mātu kalame nei, Laoai le tupu, anga lei le o nanga, misiona o le Global Kingdom, anga leo tangata. Ia te oelovi inga nei se o whawau. Amen. Ia le li. O te tāwhi o lewa ta otu iwa niu tua mawhawhid malai. Ua la langa fo ingalu furi e whaa. Ina ua tātou mi musa I lumonu ai leo tuanu. Tātou wheloa I pue mandu. Ile nei le lau mua o le misiona Global Kingdom. Wale suai o le sunga le whātonu. Ia e mese fo'i ale au whai ngā ruenga o lo whapena ona ngā lulue I nei misiona mle o manga a pēlea whai la I o lo whatau waa e whai masui ole lau mo nei ia malpukalami o Laoai le tupu watu e se whatu lima, se whatalofa, se whawheloa se aboa le atu peli mai lava I monga tele, se o I monga iti mai lava I utu taulangi ia whapena ana watu le lima whatalofa. Pa io Samoa, wale sua ia lau whenga ruenga tofe le tua. Iona tulanga whalupe, ha malo, te soifu manuia, malo ringa lue, malo on sa. Ha talo foi I tamali I mwhaila aunga. O tua ala wao sinisina se o tatu watu malo sere kalesia, nuu maainga, whanawiti. Talofa lava, talofa talofa mas whawheloai I wompa anga o le au nanga le nei el mission o Global Kingdom. Malo lava I lau tatalo, malo I lau langolango, malo I lau pesoswani. Ia wā lava le omoliina o le upu maritala le tua ia I lunga o penga te whailangi. Ia le li. O le nia fiafi ia utu sisira mai. Ia. O le au o sauni e pena ona. Whasoa watu kalame o Laoai le tupu. O le vai asu o nuntu ana I tunei. Sa o whasoa ai ia te oe I le muamuana whai ngā tupu e sumalua. Na whaautuina whasoa pia e wala awina le tua. E whaamaluina le tua. E tofia le tua. E whaamanuina le tua. Ona whasoala ia o le sunga le lia o ia le atinu I le pōle aso ngā fua I le lua Nofoa'Iga ngā tupu e sumatolu. O I la liana whapena ona wavala mai ai ia Israel. Le toi ngā loto lea e ta oto I le tangata o tāwita leo a vema tupu Israel. Ia leli. Ia ona tele o taimi sa tuli lava I saulu. Na whaalonga tangata I wingo ni tangata o tāwita.
A vea fuila ia ole o ia ma tupu 𝚟𝚒𝚍𝚬. Ina ole lua i tu a inga o latou mafuta. Mai loa winga manga o le tupu le tawita. E ina wa vea tawita e whaima tupu Israel watoa. Na mori mawina e le Israel. Le loto o le tangata leo tawita. O le mata upe sumalto. Na e se tō wha i le tupu o tawita. O le atola awa le atua ua lewa o na le o treva ai. Ua lewa na mambu watu ma lima o Israel. Ua te tau na tue fo i mai Jerusalem. Ua te tau na tue fo i mai i tangata o le atua. Nga fo i se a. Wa fo i atola au e tala noe le mamalu o le atua. O le atola au i tala noe le pa i o le atua. O ia fio mai ele tue mafuta mo tangata. Lea na wavala mai i tangata Israel. Le loto le tamare o tawita. Le ale loto o tawita. E muri ta ila wa fina ngalo Yehova. Se le tio afe mai Yehova se o bawa le tamo o tawita. O le atali e yese e tusa ma o loto. O le ale loto le tawita. E fia mafuta pe a Yehova. Awan i mawaele ngango Yehova mai. Ia mafuta pere mamalulia. Pangalia. O le atola au. Olo inu ese. O le atola au. Olo e lima o tangata ese. Aina nau le tupu. Ia tue au mai le mamalulia. I te tonu i Jerusalem. Mana ia i orfa mua tupu leo tawita. O ina muli mawina i Israelu ato. Oi. E sao ala, e loto a tawita, i mata upu taurunga, i mata upu taurumalo. E loto ala tawita, i le fina ngalo Yehova. Olea, ia mafuta martangata. Ia leli, ole afiafila nei, ole mwombo Nofoa'Iga tupu, ala mata upu sumafa. E le tere foi upu mata upu lea. E sfufitu ia foi upo mtapulia. Ai e lua vai na taua lava. Olo oi tono mtapu nei sumafa. Muambua ole aingo tawita. Olo tala noa ile aingo tawita. Lua olo tala noa ile manumalo ina ya Filistia. So e lua vai nga. O le mamalu o tawita, ma le manu malo ia Filistia. Lua ala vaenga. Fai mai le utala o le taupule sumafa, o le mamalu o tawita, ma lona manu malo ia Filistia. Ieleli. Le ala la tatu vavai. I le tūlanga le utula i mai tawita. E zalo. Ale fai mai le utala, o le mamalu o tawita, malona manumalo ya Filistia. Praise the Lord. Ile fa umomua, ma fa pelua. Fa ba ua awina mai hi rambo le tupoturo le savali ya tawita. Ua watu foila au arasi, matufunga atifale. Matufunga ina ia fayai se fale mona. Ona iloa ile tawita, o fatu mawina o ia e Yehova e fai matupu ya Israel. Awa, ua wha mawalunga ina lona malo. Ona o lona nuu o Israel. I ele tua. O te muna te wha te pātātou i le taimi o tangata ni o Saulo. O Saulo e le i wha apea le tūla i me o Saulo e le Nofoa'Iga. O Saulo o le ulua i tupule Israel. Ai e whaia sina vala o le tūla i meo Saulo, ma le tūla i mea tawita. O lea lo tāofi, le mafuanga. Ona o Saulo, e eselo na wha muamua. Ieleli, a tawita foi, e ese foi na wha muamua. Saul has different priorities when he reigned king over Israel.
And we look at King David, he also have a different priority. And I could say that priority was for the glory of God. The glory of God. O le whaamomua lea tāwite e lau wawai, o le mamalu o le atua, o le anganga o le atua. Ala lea, lewa mori mauma juspa ia, i le mamalu o tāwita. O le tangata na whiriwhiria e le atua, ona o le loto o tangata. Ai, e muri tai fo le loto tangata le whiringalo le atua. A o le whawatu lai mea vea ma tupu Israel. Le whananau al loto tangata le lea, i le mamalu le atua. O le ala le tali le utatu wa vai mei. O mamalu to ina. Lea ua makua i donate mai ai le tupu o hiramu, o tupu lo hiramu. Ia mea malawa, ea, e whai ai le maota o le tupu. E rei wha pēla te miu sauru. A re mānei e o wha momo tāwita. Sa o e le tālafu i ngā lea. Sa o le maua Yesu i le māte o mo tāpeo. Ai o tau mo isa i le mālolo o le atua malana hamlutu. Ona whaopopo. And everything else will be added. Ialeli. Alalea. Whaamua i le atua ma tā upu tau. Whaamua tāwita ma tā upu tau le mālo. Ma tā upu tau le atua. Le mea olo iai le whingalo le atua. Alalea. Le wasau le atua whaamaluina. Whaamaluina tāwita. Le wasapalai mai ai e hi rambo me o mai whai mauta. O ia tau nuwai le tala a Abraham na whai. O Yovana te au mai. Yovo Irai. God is my provider. See, ua matua I provider e le atua ia tāwita, malona Nofoa'Iga. Au mai mea umalawa o arasi. O la au arasi. Le ngata ilia, au mai mea ia mea whai i ringa luenga. Tue au mai matufunga o tangata ia, e lava le to mai ilia. I whaingo o whale ia i ona po. Ia leli. God will provide. E saunia e le atua. E whaamanuina e le atua. Pei ona whaamanuina e le atua. Tāwita. Mi ereri. O le tupu mea lea. Wa tupu te tonu. O le lau mua o 𝚟𝚒𝚅. Jerusalema. Le ua. Wa whausia e le mauta. Whaamanuina e le atua. Praise the Lord. Hallelujah. O mai a kaka whapikoa e mai whaide, e mauta tupu. A sa o le tatu whaamongua. E le tau mate. E mi noi mai fo i le atua. Pe a, sa o le tatu whaamongua. Know our priorities. Set our priorities straight. Pe o tāwita. O saulo, i te mina manumalo ina ia elus, e le loto o saulo ia mea umana ia whaia. O lea, o le leu sta. Hallelujah. Au tāwita la le ea, se muri tai loto tamai le whingalo ia wha. I eleli, God will provide. Amen. God is a God of promise. God is a God of promotion. Te ilo o le atua lea o tāwita, o le atua o tūranga. Saua mai leo māmoe o le wiki lai. A vea ma toa manu I te tonu o le o aua Israel. A vea ma tek. A vea ma tupu 𝚟𝚑. A vea ma tupu Israel. A la lea. Whamarina. Sau ni ele tu mea ma. Mo le mauta tupu. Well deserved. I eleli na fuesea. Ele ia isera batavita. Mai le whingalo I ofa. Maintain on the path. Know his priorities. Vai ngolo le rua. I lewa a ingo tāwita le tatutia.
tala noa mai lola ia o le tuspa ia ina ua settle down to ina to Jerusalema. Mantua o Jerusalema o le ai o Tavita. David made a name for himself when he conquered Jerusalem, and it became his city, the city of David. O le ai leo Tavita. Nga malo lo al toi ina wa. Malo lo toi ina mawa ai atu mana yon mota. Settle down lo i koe inga re fe menga ia nga fai ia va toi ina Tavita. Ai li kasi fi sa va fe toi ina to Jerusalem. Wata tawe fo ia Tavita wa. Se wa loa ma fu le tau tu. Ba wale belo with buffer for Tavita. It's time to relax. I relax alto ina fa yo ava. Le ala utatu mo vai e fa ia ile fa pule e fa nga ile on anga di fitu. O lo tala no ma ile tu spa ia. I fa na uma Tavita ia na mo to Jerusalem. Ai se ava. O lo ka relax ko inga se i ka fa se break ko inga. Mai le taimi ana fa wai o ia. Sa wai tono vai nga au sau. Tuli sau. Tele me na hu ye fa Afrika. A o lea wo tonu o le laumua. Lana a. Tau lo langa. Kau se ro ta. Fai lo mo tamiti. O tupu la inga. Fa mwiina le tu. Fa malwina, fa mwiina. Ala wo va aita vitele. Ile to tele o lana fana. Izalo. I te o tofi. O le tofi mai e iofa. Le mun mau e tans. Le ala wa ai tavi te to tele mai fana. Fa manu e ine le. Fa manu e ine iofa. Ta manu e tavi. O i se na manatu o le a sau se tama leo leo mamboe e vau. Sau nofo mai lunga nofo hali el tupu. O Israelu ato. Alia. Tavita. Fa maluina ele tua. Fa maluina ele tua. O tupu tele le ainga. Ainga o tatalo Tavita. Ieleli. O se wainga ta ua te fia au mai i le foi upulea mua ngai foi upe fitu. I le ainga o Tavita. Ieleli. Ia tātou turi mata ia pia. E meo ia ili whina ngā lore atua. Ai le o tātou manao. Ai le o tātou lotu. Awa fo i ei tangata e pale mai loa ma wha maluina, ma wha manuina i se tofi mawalunga. A matalo na suiri wha muambua. Suili me taula ia ile wa ai. E sea, o ngalo wai lunga whatutumunga me uma. O whela se si me koe kaula iai se si wa ai, wale o te iai ase si a awa noe te anga e lunga, o lea wai lunga whatutumunga o mea uma o lea tupu Israel. A o Tavita, e le i whapen, e le i sao la wale manatu lea i le tangatelo Tavita. Ia leli, e whai mai a Tavita lo unga ngai whamani watu iei. E ka harki ka la Tavita fai mavivi ima fai pesenga ye yo. E se ranga loto le tamare. O le loto i loa fa fia fina ngalo yo. O te mana tufu. O le to inga loto le au ia tatou Kirisiana. I aso fai pea. I aso malawa. O na tatou fa awa oi. O tatou fa tai. O lea. O le tatou loto i mata upu tau Kirisu. I mata upu tau malo. I mata upu tau le atua. Tatou loto i mea lo i ta oto i whina ngalo le atua. A olona tau, sau le atua ya, whamanuia, seek first, and everything else will follow. Io Tavita. Ti ngā lava, le tele o tau sanga na tupu e Tavita. E le ima vailea, sa ili o Tavita le atua. O se vai ngata wala le lo fa.
E saule tu e whamamalu whamanuia, tangata, e sa ili atu ia te ia. Whamamalu e le tua wa, o tu e whale, o le mauta tupu. Al mauta le tupu ngā tau next mai mea umai e whaile mauta e le tupu o tuo. I le malea, koe au mai e malau qualified builders, carpenters, kama whaipinge umai e mai e whaile whale o tāwita. Sa oa, walau i nele tua, whamaru i nele tua. Tofi e le tua, whamaru i nele tua. Whamaru i whaile tua tono le ainga wa, tupu tele le ainga. Wa ainga na lua o le tusi lea. I te maua mai i le whai upu e valuanga i suma fitu. O le manu malo Israel, mai a Filistia. Ina ua maua e Filistia le tala wa se e mai a tāwita e whai matupo Israel. Whaalonga Filistia wa ese levo le wasitia e le tua tāwita. Saua mai le tupu o sauta ngā le lua ia le whanaunga, ia ainga. Sau tupu Israel wa atua, se furu lua ainga. Ona whai mai le i o tatu spa ia. Nga whaalonga loa ia Filistia. Sa ili loa Filistia tangata leo tāwita. Hallelujah. Te lo o whainga i arwhidi. E loro le fili ua shift le tatu au nanga. Ua whapena ona promote, mo sui le level, mo sui le lasanga, mo sui le minoi, mo sui le au nanga. O lo tatu au nai le tua. Sa ili mai loa. Sa ili mai loa le fili ea. E tamu whai e whaleanga. E tamu whai ia awanga i suia lau kia. Ua whare mga ar fili ia ku mawai i. Hallelujah. Nga whaalonga o Filistia o whae e ina tāwita. O whaau ue whai matupo Israel o atua. Ni ngoi loma Filistia. Hallelujah. Whaalongo sa ililo. Ke lo eo ngā kura o nā tūrana ar fili. O nā tūrana ar tatou fili. Whaalongo mai lo se mea lele. Tama whai o ar fili ea. E attack tatu nea. Ia awane i e anga i luma. Ia awane i e minoi. La lewa. Wabato sa ilia is e le tupo tāwita i no whaalongua. Wawe na tupo. Alleluia. Wala ngona fo e tāwita. O na alo ili e te ia te ila tau. Ai o le mea lea o te loa e ese mei tāwita i tupo umao Israel masaiuta. O le loto lea, ele ngata i loto i le whingalo iova. A o tāwita foi e ula vale. O le makua ula vale a tangata leo tāwita. Whawhena tatu i loa ula vale. Ina tatu i loa aila na moli maule na whaia saulo i to tono le pā māmoe alon tamā. Te mina leo i māmoe. O le urosa, o le leona, fisi masa. Lua. A o su ele me o la ile inkia au tabula le Israel. Ai vau tāwita. Ai vau me le titila tāwita anga ia koriata. O le mea la leo te iloa e se me afu ia tāwita mai te no tupu mai. Nanga iula vale tamata. Ale fai mai na whaalonga o tāwita o le ua sa ili mai e Filistia i tāwita i naia mea ngahalu whawhiloa. Hallelujah. Praise the Lord. Nā alu ia se wheloa ai mana o Filistia e ula vale tangata. E ula vale tangata. Ke roe, ngā mia whulu lokore ati tātu. Le lotore ula vale lei bele. Ula vale mele lei pio tāwita. Alleluia. Ai e ui ala ele ula vale whaapel tangata leo tāwita.
Ai li whaapea na whai e tā e le iloa e tā vita le mea tonu e te tau na whai. E ui ara i nula wali. Ai li manu malo i nelu nula wali. Ia le mea sao ma le mea amio tonu. Aleluia. Ia le winga tala. E whai nei ula wale e iloa le mea lelei a ngā iloa tau taua. O le mea lelei na. Au tā vita. E li manatu tā vita i le mea lelei. E na manatu tā vita i le mea amio tonu. Aleluia. O le ara le mea amio tonu. O le mea lelei whaalongo lo tā vita tūlai. Ia maila, ka kore a kau. Tuiskia. E ula wale tangatati. O le mea lelei na. A le mea amio tonu. Na whaalongo lo tā vita. Sulu lo tā vita ia Iova. Hallelujah. O le loto. Again, e toi alu wala tala le loto le tamalia. Se langa le tamai tusa ma uloto. Na na whaalongo tā vita me utupu. Sulu whailo ia Iova. Vesili le tu. E se te mio o tatou maua i le vaenga le mo tatou whamasani i mwhaawa oai i nā tuai o tā vita o le awhaina loa ma whala au ia Iova. Ia wai stay me muri wala au tatou ia Iova e mua mua i loa mai ima o whawhita au i lo koufuai. Au tā vita, se mua mua whisi tā vita ia Iova. O se le soda tā hua fo lea. I la ua vai. Always inquire of God. Always asking God. Always call unto God. Ia, tātou wala au pele tue te mea. E luti ai, ma whaina. Peo tāwita. O ila. E ula vale la filiskia. O mai e. E o sofai. Tāwita malona malo. Ala me tāwita na whai. Na wala au le tupo Israel. Na wala au le tua na ia tofia ma filifilia o ia mo aso whapene. Na wala au le tua na taitaina mai Israelu mai aikubito. Na wala au le tua na whaia le langi ma lalangi i li whaia se tua os Filistia. Whaia le tua Israel. Ma na ia iol vaengare. E te lo e asa o foi tangata atu te oai. E whai ngofie ma se a venga. Nanga wala au roa tawi te le tua, au mairo le tua le tatu. I eleri. Praise God. O mai tawi ta. O te alu e tau mai ma Filistia. Pe tisu ina mai la tau I lo lima. O le fisini le wala au e tawi te. Always ask God first. Ia le tu. E lo tatou loto. E lo tatou manako. E lo tatou manako. Aia. Si o tatou te patabla ia po feo lo tatou e whina ngalo le tu. Ai fa mele tali le tu. I dālua e ia. A wā o tutu I nātu I lātou I lo lima. I le mo tali le tua. Le tua na whae e ina ia tāwita. Le tua na whae maruina tāwita. Maia, I have given you the Philistines. I have delivered you. Wā, o tu nātu o lima. I te loi. A vea tātou tangata manu malo. Whai tātou tangata manu malo. Peo tāwita. Ea, a leo manu malo I. Ma fwisa ono o le tua. Ona tangata I loa, wala au le tua e loa, muni mutai I whina ngalo le tua. Tali le tua, awar poli, na alua. Tui nātu I la tui hoto lima. E le taua se taua I vaenga lea. Nana whaalongo tā wita I le tali. Ma nei e o le e se whawhitau. I loa tangata te hanga I. Ma sao fo I nei. I Nofoa'Iga ma tangata hanga I. Peo tā wita. A wha mai tā wita I.
O Sofia e le tua i la ulima. O i la tau e whaia o mawhiri. E pei o na oso mai o le vai. O le mele. Mai wala tu atu i pa ala whaaresa. O na whawhasi leo tāwite i ati latu. I le mea. Na whapea mai lea. O Sofia e le tua i la ulima. O i la tau e whaia o mawhiri. E pei o na oso mai o le vai. Aleluia. Na whasi e tāwita vaenga leo. Ai te loe. Na whasi e tāwita. Ai te whasi e tāwita i upu. Praise the Lord. Speak life into the situation. Speak life. Na whasi e tāwita i upu na whasi e tāwita. Ai o to telo tangata na whaalongo i upo tāwita. Na tuula fuai ala tu atua. Tala just pa ia they abandoned. They have abandoned their gods. You see, when David spoke those words, he spoke life into that situation. He spoke victory into that situation. Mea, everyone abandoned. Kia ia tua. Ma foi sea, ina wata utala tangata ro ile pulero, ile mana ro ile ngangpa. Mai tala just pa ia, fai atu tāwita, o atua umanga uoro wanga kike. Ave su, manu malo tāwita, ya Philistia. Praise the Lord. We are victorious. We are on the winning side. God is fighting our battle. Wanga mun mule tusi, koyo mai fo ina ia la uari ia. You know all the fidi. O le take rā lea mana misionga whidi. Ngā oi whasi, whaamatia. E le mga arwhi le manuia, tātu sa manuia. Koe mai whawhilistia. Koe mai whawhilistia. Same process o whai tāwita, o lea. Wala au le tua. Langa i loe tāwita, whaamali e whingaro le tua. E sera le whainga le na whai e tāwita whasinga le. Mai le tua, au wala to te hanga i. Ai mai ha. Aleluia. O le tau mombua, na ngai tāwita whasi, tau tala tāwita upole ola, tau tele tangata na angi. Ale voutu mai, mai lo le tu, awala tu te angai, e tu mai le te. Tau e le tua le tau ale. Reisa lo pau ale tala le tua, whaalongo, o le taimi e ili elpu, tu ti whaalongo e ilpu, tu angai mai lo. Ale mombua le tua. God will lead the way. Praise the Lord. Ole tua, o eseanga yana awala. Esela awala na whaamatia i man malo i nei Israel Philistia te uomo. Esela awala lewa whaamatia i man malo i na Israel te walunga ua. Ua, ko mua mai le tua. Ko saule au tawa le tua tawa mo tāwita. Praise the Lord. We are on the winning side. Olo o tātou, olo o tātou tau, ili tū taua manu malu. Ole tū tau olo awa le atua. Ole tū taua le atua. Ole tū tau e whaalongo i le leo le atua. Ole tū tau e ta i le ngango le atua. Peo tāwita. Ia leli. Na whasia e le atua, Philistia i. E le autaua le atua. O le manuia la lea, mani mamalu lea, mani whaaya ina lea. E le iwa ia le teimi o saulo. Ai wā, ua tātou moli mawina, mai loa, mawaaya, e le teimi Nofoa'Iga tāwita. Praise God. A au le tua matangata o i se whasanga tau mai. With God on our side, who can be against us? God is definitely on David's side. Ieleli. Whamalusina mo tātou. Ia tātou i loa.
e mawhai o na au Iova mai tatu. A ia sa o le loto. E au nei le tua. Sa o le loto ea. Family e nei whina ngalo le tua. Have the heart of King David. The heart that goes after the heart and the will of God. Ie tatu le loto le ia tatu. Loto ea. E tusa e loa buli i le whina ngalo Iova. Praise the Lord. Man wiel aina. Man wiel le malo Israel. Na foi sea. Ia pi ile loto. Pi ile loto ta vita ile tua. Ia foi na pi o tato loto. Ile tua. Awani mamau. Tato fa fifian lo fina ngalo le tua. Tato mun ta ile fina ngalo le tua. Tato fa muli ile fina ngalo le tua. Seek first. Sa ili le malo, sa ili le mamau, sa ili le anganga o Iova. Ona saule o le tuea, fa mamalu, fa manuia. Fa manuia le tuea lo fita ngalo. Aga le foi le tua i le pokalame lo ai. Le lava se ato toa e pena on fa son tata le ngai do pole tua. Ai o nga moni lava malenga. Ina e mawhai o na maua se paru si anga. Whaaleanga e mi noia i pia. Ina e mawhai o na manumalo ina se nganga. O lo o hui i whawhitau. Hui mawhitianga. O lo hui i taipi whikatau. Aer talo anga lei mai le tuela na upu ina ia. Ola pia ma teu maru. Matusia i papa ano tatu lotu. A wale savaringa lo tatu yai. Ma wapel tatu malo si tau tua ma ona Yesu. Ma whai alo fini ngalo. Ai le tuia tawita. Ina alui. Go. Go. You will be victorious. Tatu anga i pea. Tatu ti manu malo. Ona o ke riso Yesu. After I tell you about my lo upu lo fiong pa ia. E fa soa e ao e Laoai. E fa tonton fo Laoai le matu savaringa. O le mana onga ina ia mawhai o na matu wola pia. Fa ao pia, savavali pia. Fa whaia pia. Lo fiong pa ia. So soani lo matu vai, so soani lo matu savaringa. So soani o matu fidfiringa fai. So soani o matu loto ia matu maua le loto le ese ia tawita. O le loto e muni ta ilo fina ngalo. Anga lei por kalame o le Laoai Tupu. Anga lei ia samo ato i wompa anga. Se nganga o lo vai, se nganga o lo ui whawhitau. Se nganga o lo mana o mia so soani o whasalotonga. O oe Yesu ke riso. Matu te mapuai, matu te manuai. O oe o le tua whasalotonga. Anga lei foi le o nanga misiona Global Kingdom TV. Anga lei o matu tangata. A mangalo so matu semu so matu le. Tu mo e tērvi inga nei se o whawha. Amen. Amen. God bless. Say for me manuia. Aftai. 𝚘𝚑𝚙𝚢𝚛𝚒𝚑𝚝 Lea tua ua whawhetahitele Ua sapaia whātua ele Le laulau sasaa o le whaiva Le soifua leo ua matsaina Ua tini pā o le uto Malo tau sala Ua e taifu fo I uta Malo a fua ua maua Lea tua ua whawhetahitele Ua sapaia whātua ele Le laulau sasaa o le whaiva Le soifua leo ua matsaina Ua tini pā o le uta
so malo tau sala away awala ne ia te imatsu yo vai ai tu inatsu ya o elevina male malu awa o o le tupu o tupu le matai sa o mea uma o papa ti so ai le mezzo ti si I fa amanuianga malo o le masui sui le fa atoto e le ngaluenga o le ua so e nei o se anga tau nu utamo o mo onga I le fai tau ma o le lua fe tau sama o le alofa Samoa se isisia e ia le fu au le sa o lo tonga Alo o le masui sui le fa atoto e le nganuenga o le ua so e nei o se anga Tau o tamo o mo onga I le fai tau ma o le lua fe tau sanga o le alofa Samoa se isisia e ia le fu au le sa o lo songa awala ne ia te imatsu yo vai ai tu inatsu ya o elevina male malu awa o le tupu o tupu le matai sa o mea uma o papa ti so ai le mezzo ti si I fa amanuianga awala ne ia te imatsu yo vai ai tu inatsu ya o elevina male malu awa o le tupu o tupu le matai sa o mea uma wa papa ti so ai le mezzo ti si I fa amanuianga